So, visste den oppe i den, så må du dele. Hvis den får integrere den her, den skal ligge. Ya, ngai gaw jawng kaw du taw nga hku re. Ngai na jawng gaw n re ndai, ngai na jawng gaw loi loi mi lahta yang gaw. Ya ndai gaw tara, ndai ya ngai nga ai mi re na jawng ngai mi hara nga, ndai jawng gaw ndai si poi hte seng ai jawng, ya ndai gaw mu na re na jawng ma ni. XI30, hva er det? Jawng ma ni laika hti lawng a sampoi ni wa seng jawng. Kai law, ya ndai laika hti ai shara, sante, ndai laika hti shara wa na nga ndai be maga de yawng gaw jawng gawk htawn tsa dai. Nang mu i yuk shin tan ya zawn zawn re, nang ndai tan ya, ndai tan ya ni yawng gaw htu wungram ga jawng gawk ni rai nga. Ndai ya anhte nga, ya anhte dung taw ndai hkaw ndai kaw gaw laika hti ai shara, ndai hkan e. Vi må ta mellom null og en. Så. Jinghpaw nga ngai hkrai ha, n rai na ya ndai jawng gaw, kaga gaw n chye law, kadai kadai nga kun n chye tim. N set toi hkrup ai. Ya, sampoi gaw galoi hpang na ta nga yang e, December praw 4 ya shani hpang na, praw 4 kaw langai, praw 6 kaw langai, praw 8 kaw langai, praw 10 kaw langai na re. Anhte gaw ndai laning mi, laning mi e ndai jawng lung ai. Laning mi nga yang shanhte lahkawng semester hku na shanhte ga garan ta, nambat langai semester gaw, jawng lung hpang August ma hpang e, ngut jang e December gaw sampoi san ai, ngut jang e January gaw kalang bai hpang ai, ngut jang e April gaw, April shing, April hkan e sampoi kalang bai san ai, ngut jang gaw dai lai jang April kaw na June, July gaw ndai holiday, summer holiday, ndai tara, ga hku na ta, ginhtawng jawng dat lai, ngut jang e, August gaw kalang bai hpang ai. Dai hku rai na e, laning mi hpe semester lahkawng hkoi da ya ngai gaw, ndai autumn ngu ai le i, ndai gaw ndai Norway gaw høst, Norway ga gaw høst semester nga ndai, ndai semester nambat lahkawng ning, dutiya nit ngu ai, second year, pathama semester ngai lung taw hku rai nga. Ya sampoi gai ni wa sai, ya dai ni nga yang hka November gade ya ta, November 25 ya rai sai, 25, 26, 27, 28. 29, 29 ram du hkra nga yang gaw jawng ma ni. Ga hku na ta, ndai November 25, 25, 29 shing rai. Oh, December ra lai hkra du hkra rai, ndai gaw jawng ma ni rai law. Ndai gaw tsun ga, ndai jawng nan lung wa shadaw daram n daw ai, yawng hkrau pyaw ngawn sha chye taw na. Ndai sampoi ni wa sai nga yang he, apyet laika hti dai hku na galaw nga. Ya ngai gaw ndai semester langai gaw subject mali la da, mali la da ngu, semester langai gaw ndai kaw na university gaw subject mali la ra dai. Subject mali dai hpe sampoi htai ra na ru. Dai ngut jang gaw, nau semester langai mi bai. Dai hku na re, sampoi gaw kalang lang gaw grai yak ai, kalang lang gaw daram re. Ndai lang na sampoi gara hkoi ra na, yak ai langai gaw, ngai na matu yak ai langai gaw, ndai aga le i, ya nang kaw du na shanhte ga hpe sharin la ra rai majaw, rai timung, ndai university gaw flexibility gai nga, hpa rai ta nga, ngai nang shanhte Norway ga wa n chye ting, English hte mai ka le, English shing rai, kaga mungdan na sa wa ndai Scandinavia mungdan hkan e na ni rai, shanhte na ga ni hte mai ka n gaw subject hkan e sampoi htai yang, dai chyawm me gaw grai hkrak ai, shan na ga hte n ka ra le i, rai timung shan kalang lang gaw ngai shan na ga raw ka ai, kalang lang gaw grai yak ai zawn, grai galu lang re rang gaw, English hku hka ya, ngai gaw ndai semester gaw project langai mi lawm ai, dai project gaw ngut mat sai. Dai gaw report gade ta, 15 ram rai report nga mi ka ra, dai hpe gaw English hku ka, ya dai gaw ngut mat sai. Okay, ndai gaw, ngai ndai zawn re na sumla hkrung galaw gaw, ngai na adika, ndai e, yaw shalawng yaw shada lam gaw, moi ngai Myen mung hkan e jawng lung ai rai tim, kaga e, mungkan a htura maga de na jawng ma ni, kaning san na jawng lung ai, kaning re system ni hte jawng lung ai hpe, grau hkawng na ta, n chye le e, ndai wa ngai na manang rai nga, shi, tincha chin taw nga. Le e, dai majaw ndai ga na system, ndai sinna ni ya na education system hte, anhte sinpraw na education system ni hpe, e, gara hku re, gara hku shai hkat ai chye hkra le, dai ma madun mayu ngu jang, ndai ga na jawng ni gaw kaning san re, jawng ma ni gaw gara hku laika ni, hti ni gara hku re na, sumhkang nga ndai mahkrum madup hpe garan kachyan ai le, anhte ga na ya ndai Myen mung kaw internet kai nga sai majaw, internet kaw nga, Myen mung kaw internet connection nga ai kaga Jinghpaw Wunpawng myu sha ni mai yu hkra le, gara hku na, wora maga na ni gaw gara hku na galaw ndai, anhte ni gaw gara hku galaw taw, hpa baw na dang lahkawng, gara hku na dang, shawng na ngai na video hta tsun ai zawn, ya gaw, ndai sinna na ni na system gaw loi, anhte hta shai hkat ai le, dai shai hkat ai chye la hkra re di na, ndai zawn na, ngai video record, ndai sumla hkrung na experience sharing ngu ai, dai, yaw shatawng yaw shada lam gaw dai re law. Ndai gaw Norway coffee rai nga. Kata gaw, ndai hpa hka gaw n re i, hka hka nga re. Moi ngai nan sa wa sa lu wa n ra, ndai hpe chyi wa n ra. Ade hpang ngai, ndai tektu lung ngut ai hpang hte ra wa law. Ndai tektu lung nkau kau aten ni, nkau kau tura aten ni wa le, kai jau na, hkying 8 hkan na sa dung na, lecture ni, nkau ai lecture ni, hkying 8 hkan na hpang ai rai nga. Yup mayu le, yup mayu, lu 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 na ya ndai soi masai, ya ndai lani mi ndai lu lu yang ya mi wa, ngu jang concentration ngu daram nga ndai concentration lam chyu kai kaja. Dai majaw ya ngai ndai soi masai. Ndai gaw, ndai gawm mi, ndai hkawp ngai mi gaw gade rai ta nga yang e, Norway gumhpraw 16, 17 tam jaw ra. Rai timung ngai dai ni nang ndai gaw, dai ni ngai yup rai jan law majaw, ndai gaw ngai lunch, ndai gaw lunch, ndai gaw mari sha ye. Shani sha hpe ndai gaw mari sha majaw, ndai ya ndai gaw nga taw nga jawng ma canteen ngu ai le, canteen gaw, ndai gaw ya sampoi i, sampoi exam period, sampoi laika hti ten ning shan ndai hpe laga jaw. Ndai shanhte gaw tura shani shat mari sha ndai hpe laga jaw ai, dai majaw ndai laga lu. Ndai grai mu, grai mu na i, mu aya tau daram nga tim, dai n-gup kaw hka hka nga na i, ndai ayung su sai mu grau, i, sumga nang awake pyi na la, ndai hkumhkrang wa, bawnu wa, dai majaw dai, ngai shani shagu lu. Okay, hpa baw na tsun yu ta, ngai yang she, dai ni gaw ngai ndai computer hte seng ai, moi na lai mau sai, ndai sampoi dingsa ni kaw na question ni hpe, question set ni hpe ngai chyin na re. Ngut jang gaw, dai ni gaw ngai, gara hku, dai ni gaw training n sa byin na re. Hpa baw na ta nga, ndai gaw machyi taw nga ngai na lata hpa baw byin na ngut n chye. Ndai jawng ndai gaw ngut ai nau n na she sanit kap ta. Dai majaw dai ni, sumga tan tan, kai naw tan ai, kai, ndai na jawng ni yawng tan ai ga, anhte ga na tsun na ni pat n rai. Shanhte tan she galaw ni yawng, jahpawt jau jau nga yawng sa galaw, jawng han ni law si rung te mu asan, asan, asan re. Dai majaw li, nang a mungdan kaw na, nang lap mana, Myen mung hta kaga mungdan, Myen mung te mai yang ai kai mu mayu, Myen mung gaw, laika sharin ai wa gara hku re, rai sai kun, ye moi na zawn naw re kun, dai kai mu, YouTube hkan e tam yu mu. Lap mana nang kaga mungdan hkan e nga rai mung, nang na experience ni mung, kaga hte share hkat hkat ye grau na, anhte, ngai hte ngai grau na mu da lam grau rawt jat galu kaba wa na matu, Okay. Ya ngai lai ka galaw sa na, ndai gaw 10 minute ra ma sa. Bai hkrum ga.